I a tātou e whakatata atu ana ki te 180 tau nō te hainatanga o te Tiriti o Waitangi, ka hoki kōmuri na whakaaro ki ngā rangatira Māori i wero i te Karauna kia tika ai te aro atu ki nā mātāpono o te Tiriti. I tēnei wāhanga motuhake o Rangatiratanga, ka titiro whakamuri ki te tau 2012. Ki te nuinga, koinei anake te wāhi e taea ai e rātou ō rātou nawe te whakatakoto ki mua i te aroaro o te kāwanatanga. Kaupapa Māori Party! Kaupapa Māori Party! E kaha pukuriri ana mātou ngā uri hakatupu o Aotearoa ki ngā mahi o te kāwanatanga nei. Kei runga mātou i te waka kotahi, hai hoea nei te waka kotahi kia Ka hakakahore nei i ngā mahi tūkino a te kāwanatanga ki a mātou. He huarahi rerekē i whāia e ngā kaiwhakatūtū i tēnei tau. Ka tika anō mea ka riri te tangata mō tērā. Ā, ēnari ko te, ko te mea ake, he aha rawa te, te ronoa, te huarahi, ā, tērā kei kore ai e pērāhia tātou. Ā, he aha te huarahi tērā mā tātou ki te tuku rā o tā, ā tātou nā nawe, ā, ā tātou nā riri, ā, ki mua i te aroaro o te, o te hoariri. All free John Key! Tau atu, tau mai, ko ngā tutūnga puehu i ara ake i te wāhi e tū nei te pou haki. Ka whawhai tonu mātou! Ake, ake, ake! I ohorere katoa te ope nei ki te kite i ngā wātene Māori e karapoti ana i te pou haki, kaua ko ngā pirihimana. Ko te hiahia kia hakararo i tērā haki kei runga rā. Nō reira, ko tēnei taku nei mihi ki a koutou haramai rā. Ngā motu katoa. He hōhā ana au, tauhoa, hōhā ana au, Nā koutou anō tukuna mai o mātou wātene Māori ki muri i te aroaro. A me te mihi ki a koutou kia kore koutou e whawhai ki a mātou ngā wātene Māori. Ahakoa ngā taukumekume kāre i puia ake te riri. I te otinga atu i whakahaua ngā kaitūtohe kia pā i te pou haki.